For di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djoweps 22 di mei, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Jenny Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Gobierno di Aruba hunto cu FCCA a firma un Memorandum of Understanding pa asina hunto cuminsa drecha infrastructura den nos barionan rond di Aruba. Ademas a duna inicio na Accion di Bario den Semeleerstraat. Partnernan strategico hunto cu Prome Minister a interactua cu habitantenan pa haña sa kiko ta inkietudnan den kuadro di mehorashon di barionan rònt di Aruba. Tambe den Telenoticia aki rato a celebra en grande 22 aña di e oficialisacion di e idioma Papiamento, como tambe 16 aña di existencia di Fundacion Lanta Papiamento. I den internashonal, tiroteo pafó di un museum na Washington DC ta laga un pareha morto i un sospechoso ku ainda ta bou investigashon pa haña sa e motibu eksakto pakiko a kometé e krímen aki. I nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Prome Minister di Aruba, señor Mike Eman, konhuntamente ku Fundashon Kas pa Komunidat Arubano a firma un Memorandum of Understanding kaminda lo traha huntu pa mehorá e infrastruktura di e barionan ku FCCA ta manehá. Tur esaki en konhuntu ku gobièrnu di Aruba. Cual ta trata e barionan cu FCCA ta doño di dje y cu FCCA ta maneha pa nos pueblo y FCCA tambe ta haci un compromiso cu gobierno cu hunto nos ta bay enfoca hopi durante e periodo nos dilanti aki ariba renovacion di e barionan, mantencion di e barionan y den un otro acuerdo cu nos ta bay firma pronto tambe e Construccion di edificionan y casnan nobo pa Aruba pasobra tin un necesidad hopi hopi grandi di vivienda y tin un partner den nos pais cu pa decadanan caba a mustra di tin e capacidad no unicamente pa construi cas pa nos pueblo pero tambe pa maneha nan y esey ta algo cu nos tin cu admira y mi ke duna tambe palabranan di elogio na FCCA. Semper tin reto, tin reto den e mantencion, tin reto den con bo ta calcula e huur, tin biaha bo ta tende personanan tin pensamentonan critico tambe riba esey, pero esey ta ora cu bo tin hopi, hopi responsabilidad, locual FCCA tin, especialmente cu un parti di nos comunidad cu tine hopi, hopi dificil. Y p'e motibo ey awe tambe nos ta cuminsa Enfocando ariba e comunidad cu tinele mas dificil den nos comunidad, cu ta e barionan caminda cu tin hopi casnan di pueblo y nos a mira cu tin necesidad pa e barionan haya atencion special caminda cu ta bay enfoca ariba e mantencion pa cuminsa e limpieza den e barionan ey. FCCA a entrega un rapport ayera caminda cu evidencia na ta mustra cu tin un trabou y un responsabilidad di gobierno tambe pa percura pa e limpieza den e barionan. Awe nos ta bay wak cu nos mesun wowo y no solamente wak, mi ta bayendo cu Selimar, mi ta bayendo cu DOW, bayendo cu City Inspector den e casnan di pueblo di Noord na Montserrat pa asina cuminsa e inicio di locual FCA ta puntra nos pa haci tambe cu tur razon. Gobierno tambe tin cu asumi su responsabilidad den mantencion di e barionan y como muestra cu esaki no solamente ta algo cu nos ta tene na palabra pero nos ta bay realmente cumpli cune, nos ta bay firma e MOU aki caminda gobierno ta asumi su responsabilidad tambe pa mantencion, pa limpieza di e barionan y FCCA di su banda ta bay traha hunto cu gobierno pa nos mehora e calidad di bida den e barionan. Julie Wever, director tecnico y comercial di FCCA, ta duna di conoce importancia di e acuerdo aki firma awe mainta conhuntamente cu Gobierno di Aruba. E ta un stap, e prome stap pa nos cu yama cera e lasonan cu Gobierno pa nos por bay yuda y verbeter e barionan. E ta un un meta ku nos a kuminsá ya kaba ta traha riba djele pa drecha tur nos barionan. Dus nos strategia nobo ta bai patras na tur nos barionan ku ya ta eksistí pa nos drecha nan. pone tur e amenidatnan ku un hende por biba ku kalidat den e barionan, pero tambe naturalmente tur bario nobo ku nos ke traha, nos ke traha nan holistisch. Esei ta e palabra ku nos tin den nos strategia tambe, ku tur kos den djele. Kema no solamente ku nos ta pone e kas, pero pa nos FCCA ta importante e hogar. Hende mester por biba ku kalidat i e bijdrage ku FCCA ta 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 hasi einan ta hasi tambe ku e ta pa full pueblo, pasobra e ta bunita pa wak ku tur nos barionan ta bunita, e ta ta di nos e ta. Anto mi kier a gradisí gobièrnu awe pa pa ta kere den e strategia ku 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 nos tin pa drecha e barionan i ku tin e commitment pa duna nos e sosten aki, pasobra e ta hopi importante, sin gobièrnu FCCA no ta logra su metanan, e e e e e plakanan ku mester pa por drecha, pa por traha, pa por konstruí ta di magnitudnan grandi, pasobra e e nesesidat na kas, e vraag ta grandi tambe, dus p'esei sin nos partner strategico gobierno esaki no ta posibel, dus nos ta gradici e dia aki pa nos por cera e mou aki. Danki. I awe den Semeleerstraat den e districto di Noord a tuma lugar e programa Accion di Bario. Prome Minister Mike Eman a yama un reunion cu varios stakeholder cu e meta pa reactiva e programa semanal aki. Conhuntamente cu instancia manera DOW, Serlimar, Bureau City Inspector, GKMB, Polis di Bario y Sociale Zaken, a sali y bishita e bario di Semeleerstraat awe mainta pa duna inicio na e iniciativa Accion di Bario. Durante e añanan aki lo konsentrá tambe pa organisá, por ehempel den e barionan, buurtbewonersvereniging. Esei ke men ku bo ta krea un asosiashon di esnan ku ta biba den e bario i ora ei no ta importá kua gobièrnu ta sinta na momento ku tin kosnan ku por hala atenshon, bo tin un organisashon ku ta trek aan de bel i bisa e gobièrnu por ta boso no tabatin mesun atenshon pa e barionan pero nos ta eksigí e atencion. Entonces e ta algo cu mi ta kere cu lo mi ke laga atras tambe den e periodo di cuanto aña tin di dedicacion na e comunidad cu no solamente ta mustra asina nos ta haciele pero tambe cu wak si bo por crea un empodera e institutonan, empodera e barionan mes cu ta garantisa cu si E tipo di kosnan aki ku ta nesesidatnan básiko, nan no ta kosnan eksepshonal. Dios limpiesa, nos por awe ta ku hopi kamera aki nanan, pero eigentlik e kos ke mester ta normal. Awe nos ta hasiel komo un kos grandi, pasobra ku e no tabata normal mas. Pero mi ta kere ku si den den kualke pais ke e un kos normal, prome minister kana ku yen hende ku ta hasi limpi kos, nan ta bisa ki ridikules e kos ei ta. Pero na Aruba e no ta un ridikules, pasobra Lamentablemente e ta excepcional, e no tabata tuma luga y nos tin cu pone bek como algo standard. No mester depende di un prome minister, di un signatura di gobierno. E cosa cu ta mas basico di un bisa un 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 derecho cu un bario tin pa tin e tipo di atencion. Tin diferente terenonan liber caminda cu den pasado caba a mira cu por haci mescos cu nos a haci Por ehempel na Bushiri durante mi gobernacion anterior nos a pone cancha deportivo, na Madiki nos a pone, na Curacabay nos a pone, hopi di e veldnan di bala tambe nos a pone canchanan chikito di yerba, si ta corda na La Fama nos a pone cancha deportivo yerba, na Santa Cruz, na Arsenal, na Dakota y nos a mira cu lamentablemente durante e ultimo shete ocho añanan e temanan aki no a haña e atencion cu nan merece. Ni e mantencion di barionan, ni e mantencion di e locual a wordo poni e tempo ey, pero tampoco a bini algo nobo. Y un tema cu mi ta haña hopi importante e bes aki, mirando bek riba e periodo anterior cu mi tabata Prome Minister, mi ta bis'é cu tur sinceridad, a traha hopi duro ariba hiba Aruba un direccion, pero den cierto sentido no a pensa como ta garantisa continuidad. Bo por tin hopi idea, drecha bario, bin ku green, bin ku kosnan, pero bo mester ku pensa tambe ku bo tin ku laga institutonan atras ku ta sigui ku e meta ei. E Akshon di Bario ta un inisiativa ku su meta ta pa mantené e barionan di Aruba limpi. Despues di kontinuá ku e proyekto di Limpi Limpi, reaktivashon di esaki lo mantené Aruba mas limpi. Awe Prome Minister a disidí di pasa den kuminsá den Semeleerstraat pa tende dolensianan di e bario i alabes pa hasi limpi tambe yuda nan hasi limpi. Bureau City Inspector tambe ta presente. Otro departamentonan di gobierno, entre otro Sociale Zaken, GKMB, entre otro, pa duna un man na e bario. Manera ku ta konosí, Dewey ta enkargá ku e parti di mantenshon di nos infrastruktura. Esei ta kai e parti kaminda i tambe loke ta kai banda di kaminda. Pa kesei mester bisa tin mayoria di e plugnan ta pa Dewey, pero tambe tin plugnan ku ta kai bou Selimar. y unda cu den esey mi empresa a approach nos onder andere pa asina nos por pone atencion bek na e barionan y pa nos por focus tambe riba e parti onderhoud. Cu tempo bo ta wak cu como ta bisa e mester su atencion. Mi kier bisa si di parti DOW nos ta nos ta bezig cu un sistema nobo cu ta nobo pa nos mes na DOW y tambe pa e contratistanan cu ta cay bou DOW y nos ta den e partinan tambe cu ta e parti di digitalisacion. Y mi ta kere dje dje esey binnenkort nos por wak e como se mehoracionnan cu lo bay bini den esey, con nos ta bay haci controle y con nos ta parti trabounan tambe. Y mester bisa tambe ta e ta un samenwerking di e ploegnan cu ta cay bou DOW y tambe esunnan cu ta cay bou Selimar. Mi tin casi cuarenta aña ta biba aki bandanan, anto regularmente ora tin bin hende ta bin haci limpi, pero de repente nos no a mira nan mas. Dus awor mi ta hopi contento cu e accion aki, anto cu nos por tin un bario mas bunita y mas limpi awor aki. Un yamada ta manda semper cu mi ta manda den nomber di Bureau City Inspector y den nomber di Minister di Algemene Zaken pa pa pueblo tene Aruba limpi, no susha nos barionan, no laga sushinan tira pafo di cas y probecha cu nos tin un baki den bario tambe dia dia un di juni venidero, djadomingo awo. Dja aki dos siman, sorry. Anto pa probecha di esaki. E ora nos bolbe ta e momento pa tur Airbnb na Aruba cumpli cu e caha di gobierno, segun AHATA. Tambe, stakeholders a conoce e trabou di ambulans via un simposio. Nos ta bek aki rato. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Den nos bario ta conta bo caracter di e bario, su historia y cultura. Den nos bario a traves di Telearuba, no perde! Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Vacation rentals ta un sector na Aruba cu si mira e cifra di 2019 pa 2025 ta un sector cu a crece substancialmente. E mercado aki ta uno cu website popular Airbnb Bo lo haya varios cas riba nos isla na huur, tanto pa turista, pero como tambe pa local. AHATA como e gremio cu ta representa varios cadena hotelero riba nos isla a hiba un entrevista cu nos pa duna di conoce locual mester tuma lugar pa e level playing field ta uno husto pa cada uno den e sector turistico. Tur kos ta hasi wòrdu hasi legalmente i ku tur tin nan mesun kòntròl i tur ta nan mesun obligashon di impuesto. Dus ora nos bai analisá e sifranan, e datosnan ku ta bin di Aruba Tourism Authority, bo ta mira ku si di 2019 pa 2025, si bo djis wak e promé kuartal, bo ta wak ku tur e kresementu den turismo, dus di kantidat di anochinan ku e turista ta keda den un akomodashon, esun di ku a keda na vacation rental, Airbnb, a dòbel. Mientras esunnan ku ta keda na hotel a keda mesun kos. Dus aunke ku por ta haña mas hotel mientrastanto, e kantidat di anochi di turista den hotel a keda mesun kos desde 2019 pa 2025. Mientras ku esun di vacation rental a dòbel. E hotelnan mientrastanto ta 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 kumpli ku lei. Nan ta kumpli ku e leinan den sentido di paga nan impuesto etcetera. Mientras ku den vacation rental e e e e loke nos tin ta estimá ta ku 70% no ta pagando impuesto. Kimen e problema ta yora e falta di di handhaving, e falta di enforcement ta loke nos ta papiando di dje, ta kon por ta posibel ku bo tin un sektor asina grandi ku a krese asina hopi den ultimo añanan ku a bira importante den bo den bo industria di turismo, pero a krese asina hopi ku nan ku nan anto pero nan no ta kumpliendo, kimen nan no ta kumpliendo, nan no ta kontribuyendo na e kaha di gobièrnu, nan no ta yuda den e den e budget pa bo merkadeá Aruba, pero nan ta benefisiá si di e merkadeo. Pasobra si abo no ta pagando e toeristenheffing ku ta duna e budget na Aruba Tourism Authority pa hasi merkadeo pa Aruba, pero bo ta benefisiá di dje sili, si esei ta un problema. Kimen esei ta loke nos ta pidi pa korigí. Tambe bo tin e problema ku tin un kantidat di kas, por ehèmpel, ku ta wòrdu verhuur komo komersio, pero nan ta den un erfpacht di woning. Dus einan tambe bo mester un tiki handhaving di wòrdu rato. Si bo ta hasiendo komersio, por ehèmpel, bo mester tin un otro tipo di erfpacht i bo mester paga e e tarifanan di koriente i awa komersial ei ora, no esun di woning, no esun di residensia. Dus esei ta e tipo di konan ku nos a papia di djele ku ku a bira tempu pa un gobièrnu para firme riba esaki kuminsá korigí e burakunan aki ku tin. CEO di AHATA, Tisa Lasort, ta mira e momento aki komo uno pa tuma akshon, kaminda kada doño di un vacation rentals ta kontribuí na e kaha di gobièrnu. E ta un realidat ku tin un ku ku e no e no ta un level playing field. Dus ami si ta paga impuesto, abo no ta paga impuesto. E tin mas di haber ku esei i e tin di haber tambe ku bo ta mira por ehèmpel un di e efektonan ku tin tantu kresementu di hopi hende djafó, hopi kanades, merikano, venezolano ta kumprando e kasnan aki i hasi negoshi ku nan ta ki ora e e balor di kas e ta un di e elementonan ku ta pone balor di kas subi ku yora pa un persona lokal, dus e personanan lokal ku tin negoshi na Aruba, nan yu no tin mas difikultat di kumpra un kas, por ehèmpel. Dus asina nan ta mira e efekto. No nesesariamente ku ku nan ta bisa ku nan nan negoshi ta haña ménos kliente, dus e no ta e no tin di aber ku esei, e tin di aber ku tur hende mester tin trato igual. E controle cu tin como mester cumpli cu ley mester ta e pa tur. Si, esey ta pasa cu mucho cos na Aruba cu nos ta keda papia di mesun problemanan, tur hende sa masha bon kico ta e problemanan ta, awo ta tempo pa accion, mester cuminsa tuma decision, mester pasa ley, mester cuminsa haci handhaving, bueno mester pasa ley nobo. Tin ley caba, dus tin un deber caba pa ley cu nan mester paga impuestonan aki, por ehempel, inkomstenbelasting, toeristenheffing, e ley ta existi caba, loke nos mester ta cu bo ta pone hende traha pa hasi un task force of bisa ken, pero bo mester pone hende ta responsabel pa e pa e enforcement. Minister di Salud Publico, Asunto Social, Cuido di Adulto Mayor y Cuido di Adicto, Mervin Wyatt-Ras, a asisti na un presentacion importante na Instituto di Calidad, caminda e mandatario ricibi un splicacion amplio for di director Jabert Dijkhoff tocante funcionamento y meta di e entidad aki. Na 2014 unda cu a pasa e ley di calidad di cuido di salud y for di esaki lo mester tin un kwaliteitsinstituut pa garantisa cu tin calidad den cuido. Nos a ser ricibi door di e director cu ta señor Jabert Dijkhoff cu su personal y el a haci un presentacion tambe na nos y mustra cu en berdad e ta den e proceso cu despues cu e a pasa e ley despues di te na aña 2019 a sigui cu e proceso en todo caso pa asina implementa e ley akinan unda cu a institui e e bo ta bisa e instituto akinan di calidad cu ainda no a ta full independiente manera cu e lo mester ta cu ta ainda e ta cay bou e Directie Volksgezondheid e lo mester bira un sui generis esaki ta den proceso y actualmente ta bezig ta evalua tur e diferente vergunningennan cu mester duna na e diferente profesionalnan cu ta bin den cuido. ku ta bin hasi trabounan na Aruba, médikonan ta chèk e e registrashon di Arubig, no, esei tambe ta un lei ku nos a pasa, e lei di Aru di big ku nos a pasa na den parlamento ku ta registrá tur e professionals kaminda ku e ora por garantisá e kalidat tambe di profeshonalnan ku ta duna kuido na Aruba i aktualmente ta bezig ku esunnan tambe ku ta bin di e paisnan bo ta bisa for di Hulanda pero tambe di paisnan den region, dus studiantenan, personanan profesionalnan ku kaba nan studio ku ta registrá e ora tin un bo ta bisa tin un forma di traha i awoki nan ta haya nan bo ta bisa nan vergunning, sin embargo no tin e e parti di renobashon mester wòrdu ainda konkretisá pa asina un dado momento nan por sigui nan haya nan bo ta bisa nan puntuahenan pa asina nan por keda mantena mantene nan licencia y esaki ta den proceso y ta importante si pa continua cu e e trabou cu semper a wordo haci y awoki locual cu ami ta enfatisa ta e cooperacion entre diferente stakeholders nan y a comprende cu tin un kwaliteitsraad cu ta consisti di diferente stakeholders cu ta bin hunto pa asina diskutí i elaborá te kuantu e normanan, protokòlonan ku mester tin i tur e diferente kambionan ku mester tin i esei ta hopi importante tambe pa garantisá esaki. E e derecho di pashènt ku ta hopi importante, e ta importante ku ora un pashènt yega pa asina e tin mester di kuido, yega serka un dòkter, serka un spesialista e por haya e kuido aki di kalidat i tambe si e no ta di akuerdo ku esaki tin kosnan ku por pasa ku un pashènt no ta kontentu pero e mester sa unda por bai. E siman aki ta selebrashon di Siman di Ambulans i pa ku esaki organisá un simposium pa asina duna mas informashon na diferente stakeholders riba e trabou di ambulans i kon ta manehá e departamento aki pa por traha strukturá i efisiente. Nos ta den e selebrashon di nos Siman di Ambulans kaminda ku eigenlijk nos ta pone un tiki lus riba trahadónan pa e trabou profeshonal ku nan ta hasi. Anto a base di esei nos tin un programa di diferente aktividat pa e trahadónan ku nos a kuminsá kuné for di djaluna ku un misa na misa di Santa Cruz. Anto awe na Renaissance nos tin un mini symposium eigenlijk di praktikamente mitad dia pa e trahadónan pa duna nan informashon di Tópikonan ku ta hopi esensial den den e trabou di ambulans, den kuido di ambulans. E trabou, si bo wak riba su mes, dia pa dia ta bira mas hopi. Nos no mester lubidá ku Aruba bira mas drùk, e tráfiko ta mas drùk, pero un kos hopi importante ta e vergrijzing ku ku ta sosediendo na Aruba, kaminda bo tin hopi mas hende ku malesanan króniko, anto esei ta reflehá bèk den nos servisio ku nos mester duna. Dus nos ta haya hopi melding pa personanan ku tin problemanan króniko i esei ya nos sa ku no ta bai kambia, ta ku e añanan e ta bai bira mas hopi. Nos tin reto eigenlijk ku personanan ku ta no ta skucha ambulans, no ta no ta wak den nan spil, na e momento ei nan ta den telefon hasiendo algo otro. Tambe nos ta haya ku nos ta koriendo i muchanan ta No ta den nan nan carrier kon patras, dus nan ta gewoon los, anto esei ta bira un peligro si algo pasa ku dus un accident nan ta bai encontra hopi problema. E concentracion ta eigenlijk pa wak den spiel, baha e volume un tiki, laga e telefon banda, ora ku bo tin ku yega bo kas, y ya, e muchanan tambe sigur ku sil, zòrg pa nan ta na den nan stoel sinta ku faha. I si nan ta boy 12 aña, sintá patras, dus esei ta esun mas parti. De functie van forensisch arts heel nieuw is op Aruba. Dus dat is sinds een klein jaar is er een forensisch arts. Dus we moeten nog een beetje aan elkaar wennen. En daarom ben ik ook heel erg blij dat ik vandaag de kans heb om hier te spreken bij de ambulance medewerkers. Zodat zij ook weer kunnen kijken van nou, wanneer kunnen wij de forensisch arts inschakelen en wanneer moeten we dat misschien wel. En wat is dan het werk van die forensisch arts als wij hem bellen en waarvoor kunnen we bellen? E dia djawe ta un dia hopi special y mi ta un honor pa mi ta kilanan y por comparti algo cu ya ta hopi dificil eyfonan, ta confiansa. Dus ta pesey mi tema awe tabata trust, confiansa, con e por speed hopi trabou y baha hopi gasto of cu e por baha e speed di trabou y subi e gasto. Antobra esey tin bia hopi bia nos ta overlook pasobra aunke bo ta haci tur cos bon. Strategia tur kos ta bon, pero si bo no tin e konfiansa, esei no ke men ku bo ta bai haña bo resultado deseá. Dus m'a elaborá hopi riba e tema di konfiansa, yama the speed of trust. M'a usa un par di video tambe kòrtiku pa nan por haña e mensahe kon importante konfiansa ta. No e ta meskos aire, miéntras tin aire bo no ta bo no ta wòri, pero kita e aire bo ta wòri di biaha. Nos ta invitá tur mucha pa djasabra awor na YMCA Dakota di nuebe pa dos kaminda ku nos lo tin un open dag pa mucha. Y esaki ta gratis? E ta gratis, korekto. Nos kier a gradisí tur esunnan ku a koperá, nan sa ken nan ta, ku esaki y sin menshoná tambe eigenlijk nos direkteur dòkter Reiner ku semper a supòrt tur lokual ta kuido di ambulans. Dus y ya, e personal primordialmente tambe ku dia den dia afó ta duna kuido manera ku ku mi a bisa awor e profeshonal y kon ta bisa esaki ta pa nan dus pa pone nan tòg den e lus pa ku lokual ta e profeshon di kuido di ambulans. Mas segurado televidente riba e Dia Mundial di Diversidad Cultural a reconoce tur cu a participa na e encuentro cultural. Tambe prepara den juni lo tuma lugar Festival di Dia di Deragai. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Long ago, this island was unknown. Then, people came. They found soft white sand and healing water. And they knew it was special. A place to be cherished, protected. So they gave it their love. And in return, the island gave them a home, a place to grow and be happy. And because it was in their nature, they invited others to explore its beauty, to bask in its joy and soak in its majesty. The grandi and the chiquito. Many people have fallen in love with this island, and when you embrace its warm nature, endless sunshine, and generous people, every bit of this island loves you back. And that is a feeling. Unlike anything else. Bon dia. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours fresh control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Ayera en konekshon ku e Dia Mundial di Diversidat Kultural, Departamento di Kultura a klausurá e proyekto Aruba y Diversidad Cultural ku un evento di rekonosimento na tur e gruponan ku a partisipá na e binti aña di enkuentro multikultural riba Plaza Betico Croes. Aldrich Werleman tin e detayenan. E Dia Mundial di Diversidat Kultural pa Diálogo i Desaroyo ta un dia aprobá pa Nashonnan Uní pa promové diversidat i diálogo interkultural. En konekshon ku e dia aki den fin di siman kaba a organisá e enkuentro multikultural riba Plaza Betico Croes. I ayera Departamento di Cultura a celebra e dia cu e final di e proyecto Aruba y Diversidad Cultural. Nos ta tin un evento djasabra cu a pasa riba Plaza Betico, unda cu diferente grupo di representante di diferente pais a presenta un parti folklorico, di sea musica of baile of algo mas di tipico di e pais aki. Y esaki ta un di e di. 20 biaha ku e evento aki a wòrdu teni i nos ta hopi kontentu di e akogida ku e proyekto aki tin. Ta tin 30 pa 30 diferente grupo representando diferente pais di Latinoamerica, Caribe y hasta Europa a participa. Esey ta un momento sigur cu ta hopi bunita. E tabata un exito rotundo, tur cos a cana basta lihé, basta vlot y cu esaki mi ta kere cu sigur nos a logra nos meta pa pone un evento riba pia unda tur e paisnan ku a tabata interesá pa partisipá por a partisipá i por a presentá lokual ku nan ku ta kier a presentá na públiko. Loke segun Departamento di Kultura a nota ta ku e enkuentro multikultural a konosé un kresementu supstansial durante e binti aña ku ta organisando esaki i ta premirá ku den e añanan benidero lo sigui krese no solamente pa e interes lokal sino mirando e interes di otro paisnan cu tambe kier participa. E interes anualmente pa cu e proyecto aki sigur a crece y ta sigui creciendo y bo ta haña hasta cu gruponan ta acerca nos instancia pa puntra si e evento ta tuma lugar e aña aki y hasta tin gruponan di afo of algun miembro di gruponan di afo entre otro di Peru cu a bin di Peru Netamente spesifikamente pa e proyekto aki e presentashon di djasabra ta pasa. Kemey ku esaki bo ta wak ku tin un akogida i tin un éksito pa lokual ku ta e proyekto aki. E plataforma aki ta brinda pa e pa e hendenan por presentá nan kultura i lokual ku ta un parti di nan folklor. I e ta bunita pa por kompartí esaki tambe. Esei ta hopi importante. Integracion, 20 aña de trabao, 20 aña de comunicacion, 20 aña pa conoce otro. Aldrich Werleman, Telenoticia. E Fundashon Lanta Papiamentu a selebrá dos okashon importante ayera, esta 22 aña ku a rekonosé papiamentu ofisialmente komo idioma, komo tambe 16 aña di eksistensia di e fundashon. I pa konmemorá e fechanan aki a organisá un evento speshal pa públiko na Biblioteka Nashonal. Joyce Pereira, presidente di Fundashon Lanta Papiamentu, ta konta mas di e anochi speshal aki. Awenochi nos a organisá pa selebrá e echo ku Papiamento a kumpli 22 aña komo idioma ofisial aki na Aruba. Anto no ta un fecha ku nos por laga pasa asina asina, nos mester selebr'é. Anto tin diferente aña ku nos hasi algo, algo grandi, algo chikito. Anto tin biaha ta resulta mas grandi ku bo mes ta spera, manera nos a haña masha hopi hende awenochi, mi ta nos ta masha masha kontento. Hecho ku el a bira ofisial esei ke men ku el a haña hopi, el a haña un status mas importante. Si promé ke esei e no tabata konta, bo hende a bisa, ah, e no ni ofisial. Ya, bo no di us'é. El a bira un idioma ku bo mester usa segun lei. Segun e lei, gobièrnu tur dokumento ku e saka, e tabata saka na hulandes promé, e mester sak'é na papiamentu tambe. Dia shete di yüni próksimo, Fundashon Pro Kultura Arubano ta selebrá Dia di Deragai ku un festival di kanto pa mucha. Durante un rueda di prensa e fundashon a dileñá kon a hinka e festival aki den otro. Fundashon ta tene su festival di Deragai shete di yüni venidero den sentro di bario Brazil entre shet'or ku diesnor i mei di anochi, selebrando asina e tradishon i dedikashon na nos futuro generashonnan kual ta nos muchanan. Entrada general durante e festival aki ta invertí bèk den nos siguiente manifestashon ku ta Parada Kultural, ku por sierto nos fundashon tin bastante aña ta kaba ku ta partisipá i nos ta kontribuí i kolaborá estimando nos kultura i duna nos apreso i aporte tur loke tin ke ber kultura riba e dushi isla ku yama Aruba. Gruponan ku ta bai partisipá te awor aki ta Grupo Cariño, Brisas, Frank Cruz y su grupo Pegasaya, Típico Colegio Arubano y Típico Alegria. Nos ta enfoca riba cuatro categoria, seis pa ocho aña, nuebe pa diesun aña, 12 pa 14 aña y 15 pa 17 aña. Lo saca prome, segundo y tercer lugar den tur categoria. Nos meta primordial ta pa promove, promove sigui mantene nos cultura bibo pa e siguiente generacion. E anochi aki, dia shete di yüni, ta bai ta kompletamente grátis pa e muchanan. E adultonan lo paga dies florin. E anochi aki ta bai tin diferente show di baile, premio pa nos muchanan, gritamento di gai pa mucha hòmbernan i polechi pa mucha muhernan. Bini unu bini tur, e ta bai ta un anochi formidabel bunita. I asina nos ta inkulká e muchanan pa drenta den nos kulturo di yòn af. Tambe lo ta bai tin rifa di un bisikleta. Shownan ban engrandesé nos kultura. Deregai! I tambe nos kier a bisa ku inskripshon ta habrí, boso por yama na 564 6099. Kòrda ku nos ta bai tin premio na pasnan den públiko, tambe vooral pa e muchanan, pasobra e programa aki nos tene spesialmente pa e muchanan. Nos kier a yama bosnan danki pa boso presensia, pasa un bon atardi i ku nos por deregá e dia shete ku e muchanan den Senti Bario, Brasil! Y aki rato den internacional, awor via un aplicacion por haya sa cua ta e lugarnan turistico cu por bishita na Bogotá. E haya sa cua ta e peliculanan cu lo estrena pa e temporada di zomer den cine. Tur esaki y mas aki rato. E koe ta zona bon! Danki. Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas special, bo por upgrade masha facil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y den segmento internacional, un tiroteo fatal cu a tuma luga pafo di un evento cu a tuma luga na un museo na Washington, DC, den cual dos empleado di embahada israelita perde nan bida. Tambe, pa esnan cu ta gusta bishita Bogotá, awor por haya tur informacion di e ciudad via un aplicacion riba bo telefon. Y nos tin un resumen di e peliculanan nobo cu lo sali den cine den e temporada di zomer. Aldrich Werleman cu e detayenan. Dos empleado di embahada di Israel a wordo mata cu arma di candela ayer anochi ora nan tabata saliendo for di un museo n'e capital di Washington DC, asina autoridadnan indica. Un sospechoso a keda deteni. Shock and outrage after two staff members at Israel's embassy in Washington, D.C. were shot and killed on Wednesday evening. 30 year old Yaron Lischinsky and 26 year old Sarah Milgram were an Israeli couple. They were exiting an event at the Capital Jewish Museum when a person opened fire. Eyewitnesses say that he later pretended to be a witness. We believe the shooting was committed by a single suspect who is now in custody. Prior to the shooting, the suspect was observed pacing back and forth outside of the museum. Eyewitness video obtained by CNN appears to show the suspect as he's taken into custody. Police have identified him as 30 year old Elias Rodriguez from Chicago, who they say turned himself in and shouted, Free, free Palestine, while being handcuffed, as seen in this video. The FBI and D.C. police have launched their investigation, and the Israeli embassy is assisting. The NGO IsraAid, whose members were keynote speakers at the event, said the gathering was focused on humanitarian aid, including for Gaza. I'm still in a bit of state of shock. But, you know, what started off as a night of humanity and love and, and connection turned into this kind of horrific, atrocious nightmare. Another eyewitness told CNN that the gunman went into the museum after the attack and then turned himself in, saying, I did it for Gaza. Israel's ambassador to the U.S. said the young couple who was killed was about to be engaged. The young man purchased a ring this week with the intention of proposing to his girlfriend next week in Jerusalem. They were a beautiful couple who came to enjoy an evening in Washington's Cultural Center. President Donald Trump expressed his condolences to the victims' families, posting on social media, quote, These horrible D.C. killings, based obviously on anti Semitism, must end now. Hatred and radicalism have no place in the USA. E Visit Bogota awor ta disponibel pa download kaminda ta duna un bista di eventonan, lugarnan turístiko i restorantnan rònt di e siudat. Nos kolega di Noticias Caracol, Tatiana Gordillo, ta mustra nos kon e aplikashon ta funshoná. Hola, muy buenas tardes. Pues desde este momento ustedes podrán descargar la aplicación Visit Bogotá y a través de esa aplicación van a tener todos los mapas interactivos que también estarán ubicados en pantallas así en el transporte público. Estarán las zonas gastronómicas disponibles en Bogotá, los atractivos turísticos cercanos, los recorridos que pueden hacer en la zona y los eventos. Así que si usted no sabe qué hacer, pero está visitando la ciudad, podrá encontrar todo un mapa de los eventos que tiene además cercanos. Acá, por ejemplo, suponiendo que el hotel queda en el Parque de los Hippies o cerca al Parque de los Hippies, podemos buscar cuál es el evento que se está dando ahí. Y en este momento dice que del 7 al 10 de mayo se está desarrollando Bogotá Design Festival. Acá se puede encontrar toda la información del festival y adicionalmente las rutas para llegar en Transmilenio, en SITP, en taxi e incluso a pie. Esto es algo que sin duda ayuda a que los turistas se puedan ubicar mejor en la ciudad, disfrutar de toda la oferta gastronómica, de turismo y de interés de la ciudad de manera fácil usando el sistema de transporte público. Uno de los atractivos turísticos que más buscan en Bogotá quienes visitan la ciudad, por ejemplo, es el Museo del Oro. Así que en el mapa, si usted le da ahí clic, usted se va a poder encontrar toda la información, incluso fotografías de lo que queda cercano al Museo del Oro, va a poder eh, conocer parte de su historia para saber si le atrae ir o no y por supuesto, como les veníamos mencionando, las rutas a través de este código QR que aparece en la parte de abajo del mapa, tanto en la aplicación del celular como en estas pantallas interactivas, usted podrá tener la ruta a través de Google Maps para poderse acercar a este destino y no le tome más tiempo del que debe. E kompanianan sinematográfiko ta preparando pa lansa pelíkulanan pa e temporada di zomer. Siguientemente nos kolega Rick Damigelli ta repasá algun di e blockbusters ku lo estrená pronto den sine. Summer movie season kicks off Memorial Day weekend as the live action remake of Lilo and Stitch and Tom Cruise in Mission Impossible The Final Reckoning ride into theaters. A week later, the month of May comes to a close with Karate Kid Legends making its way to movie screens. Welcome to the Continental. Checking in. A jam packed June will see Ana de Armas join the John Wick universe in Ballerina, a live action remake of How to Train Your Dragon, the horror threequel 28 Years Later, Pixar's Elio, the racing drama F1 the Movie, and Megan 2.0 all vying for moviegoers' attention. Dinosaurs stomp back into theaters in July with Jurassic World Rebirth, followed by James Gunn's Superman, the remake of I Know What You Did Last Summer, a new animated Smurfs adventure, and Marvel's The Fantastic Four First Steps. Showtime. And the month of August sees the release of The Bad Guys 2, the remake of The Naked Gun, the long awaited sequel Freakier Friday, the horror mystery Weapons, action comedy Nobody 2, dark comedy Honey Don't, and the reboot of The Toxic Avenger starring Peter Dinklage. Getting an extra large popcorn in Hollywood, I'm Rick Damigella. Aldrich Warleman, Telenoticia. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telaruba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi. Te mañan cu Dios ke.